Denno upa' na kadanna Puang la mendadi pa'pakatana sundun lako mintu' rapu masussa lan te inan. Ondong raka lako kita sola nasang. La mentengkaki tama acara siterru'na, iamotu ungkapan hati, lu dio mai to ma'parenta, ke denni. Kurru sumanga' tu waktu nasoronganna pemandu acara. La uakkeleina to ma'parenta lan te tondok, la umparampo misa' parenta sia denpa tu informasi sitarru'na. Iatu lako kita sola nasang, iato pekatabe'na pemandu nina, umba ia bangmo la kisisolai. Tae'mora kula bita-bitaranni tama la tangngata sola nasang, ia bangmo la kisisolai. Iatu parenta la rampo, inang denpiki te kita masyarakat inde te Sarapung, tae' bang tamengerti iona kamaseroan. Pirang-pirang allomo lendu' tu tau rampo tongkon inde te tuli napokada tau. Jadi, iatta tama inde te iong mai, den ia te batatta inde iong tuli marandang tarru' ia. Ia kutiroi na tae' rannuran te sara' dipogau'na, marandang misa te batatta. Iato katassuran lan mai ba'lo diong sitonganna ambai takku lan pokadai pa noka komu mengerti ke tae' mipokada ia muka sutemi. Jadi iato katassuran inde iong ba'lo, ia kutiroi wai pembuangan ia tau lolong tama lan mai banua, lolong tama batatta. Jadi lako kita to sekitar inde to, usahakanni takalo-kaloi sidi' lako nolai bui. Matumbaka ditiro to bui susi to. Jadi mengerti kalena komu mikalo-kaloi lako nolai bui, nandi' nola lan batatta. Jadi mayari to parenta kupokada, sitarru'na kada kurre sumanga'. La ma'kurre sumanga'ka lako keluarga, la ma'kurre sumanga'na lako to parengnge' ambe' tondok, lako pa'tondokan sola nasangki, mulai te sara', taissa sola nasang kumua tae' ratta bentuk tu tim-tim kerja. Na ia te sara' tapogaukan, iako tae' ra dikua melo pa sipahang melo nasang siaki. Tae' siariki te mai sikada-kadang bang pada tapenandai siattu bisanna la takarang. La to mangura, la to matua, la lo'na lu boko, la lanna inde te tangnga. Ia sipahang melo nasang siaki. Jadi ari to kurre sumanga' sola nasang, tang dipeta'da-ta'da, sangadinna susinna te mai allo pura tanai mengkarang inde te na den, iamo tala conto te, tasipahang melo sola nasang. Jadi mbayari to la parampo kurre sumanga'. Ya, kurre sumanga' lako to ma'parenta tu mangka parampo isi penanna, na sitarru'na dibenna tutu keluarga umparampo isi penanna. Bunga'na la kukua, tae'mora kulan tole mekatabe' sia lako kita sola nasang, sinangkaka parampo kapala kumua, Ia bangmo to pekatabe'na to lolo tu la kisisolai. Belanna ia kula umpokada pekatabe' totemo makan waktu banyak. Bendanna' lan te tangngata massola nasang. La umparampokanni sipenaangki tu kami anak kampona, le'to barra'na, sia mintu' pa'rapuan lako kita massola nasang. Iatu sangbuku duang buku kada tu la kuparampo iona kada kurre sumanga' lako kita sola nasang sia permohonan maaf. Bunga'na la kupokada kukua kurre sumanga' lako Majelis Gereja Jemaat Ebenezer Benteng Pampang tu tang mikabo'yo, tang mikata'ka, randuk io mai mangalessuranna te tomatuangki, landa' sae lako te attu totemo, tontong bangkan napakatana sola nasang, ullendu'i kadanna Puang Matua. Iamoto kukuai, kurre sumanga' lako Majelis Gereja Jemaat Ebenezer Benteng Pampang, duka kurre sumanga' lako to ma'parenta, tu mangka umbengkan izin, tu kinanai umposare te tomatuangki. Na susitu napokada kapala nina kumua, tatontong sidikkarang lan katuoanta, na kurre sumanga'i to ma'parenta nina kumua kurre sumanga' lako mintu' anggota pa'tondokan, la muane, la baine, la to mangura, tang mikata'ka, tang mikabo'yo, randuk di lellengna te inan tananai sola nasang, landa' sae lako te attu totemo, tae' bang torrona kiallo-kiallo. Biasa sia kukua, iate kami anak kampona sia kami pa'rapuan inde te inang manassa mipakaboro' tongkan belanna inang tae' bang tau umpokadai kumua bo'yo'ki apa nang tae' bang. Muinna iomi aku patiroku inang bo'yo'komi pako susimo to kasitolongan sia kasipakaborosan lan tondok. Laindena te tondok Sarapung, lalo mai Tongko sia lan mai Ape Tarian. Tang la kibela te kami anak kampona sia pa'rapuan, umba la kikuambainani te kada, na mellong rampona lako kita massola nasang. Apa misa' la kupokada kumua iate kasitulungan lan tondok, tatontong pupuki, anna tontong Puang Matua umpassakkeki sola nasang lan allo katuoanta. Tatontong marudinding mairi' sola nasang. Tarru'na kukua, kurre sumanga' lako bati' Puang, tu tang mekata'ka duka rampo sola kami bai duang allo kutiro tae' bang natiberu belanna kaboro'na lako kami sola nasang. Duka kurre sumanga' diona kasimisaranna baine sikelurahan Tongko Sarapung, ya tang mekabo'yo, tang mekata'ka duka lako kami pa'rapuan inde tondok. Iamira misa' dikua kima'dinni tapupuki te kamisaran, kamisaranna tondok, kamisaranna baine. Sitarru'na kukua la pintekan permohonan maaf lako kita massola nasang. Randukna di dama te jaman inde te. Buda sia makamban tu tang kilambi'na, makamban tu katang palembirangki lako kami massola nasang, la iona buang kada, la iona tengka ke'de', Maondonganna te mai disanga lise'na lipu daenan mungkin. Apa ko kikua mintu'na to tang la kitungkananra, sia tang la kiangga'ira, sangadinna kumua iamo palambi'ki to. Kutolepa kukua ko umbai iamo palambi'ki to, na dako' ke dako', umbainna sia bui lassu la tabai sule nasang, dengki mani nabuleanni, andi tabai sule lako to banuanta sangadinna pasule lako kami pa'rapuan, deno na tang la mendadi pakundun lako kita sola nasang. Sitaru'na kumua, iake nangkaki umpatobang dikollongi te lise'na, oh, iate tomatuanta, ba'tu tomatuangki, lain mamarampa'mo, na ia tamale umbai gau, belanna tonoka di sakun-sakun, tabullei, tapela'-pela' saba' andappi sia. Jadi mintu'na katangpalambirangki, kikua mohon maaf. Tama kurre sumanga'mo langngan olo Puang Matua, anna Puang Matua mara tontong umpassakkeki sola nasang, la'bipa lako siulu'ku damai, ba'tan layon mai Surato. Mitungkanan mambellang tong tu to banuanni pa belanna mipakaboro' te de'ni, mirungani paden waktunni rampo tumangi' sola tu tumangi', meta sola to meta. Umbai padang to lako padang lako kita sola nasang, la'binna kurangna dikua mohon maaf, kupasule lako penang baca. Kurre sumanga' lako ambe' tu mangka umparampo isse penanna. Uwakilei keluarga tu mangka matarangi sola nasang. La pentengkaki tama acara ma'penna a'pa', iamotu penyerahan pa'uai mata tu la napa'ben OIG, Majelis Gereja dan Jemaat. Na mohon kesediaan tomatuanta Kakek Alfon, Papa Ela, Tanta Tiku, Mama Ela untuk hadir di depan. Ya, kami dari pimpinan Majelis Gereja Toraja Jemaat Ebenezer Benteng Pampang turut merasakan duka yang dialami oleh segenap anak cucu dari almarhum Perapa atau Nenek Yus. Dan sebagai tanda turut kami berduka cita, kami akan menyerahkan tanda pa'puai mata dari segenap anggota jemaat, juga dari segenap kita yang hadir di tengah-tengah pelataran duka di tempat ini. Juga karena iate tomatua, Nenek Alfon, Mama Ela juga Papa Ela adalah rekan kerja kami di jemaat dalam majelis jemaat, maka majelis jemaat pun juga akan menyatakan turut berduka lewat pa'puai mata bersama dengan segenap OIG. Dan kami dari pimpinan majelis jemaat mengatakan, jangan dilihat dari jumlahnya, tapi niat kami dalam berpartisipasi dalam duka ini untuk terus menopang segenap keluarga dalam menghadapi duka ini, kiranya boleh terus kuat dan tegar untuk menjalani hidup, untuk kembali melakukan berbagai tanggung jawab ke depan. Tuhan memberkati kita semua. Kurre sumanga' tu kebersamaan Majelis Gereja Jemaat Ebenezer Benteng Pampang tu napogau' ulang tiattu totemo lako kami, Majelis Gereja tu anakna te tomatua umbokoiki. Sitarru'na kukua, denpa tang kukilalimpo karenina. Iate tomatuangki, limai massiunu' tampakna mate tu totemo. Lima massiunu', tapi iatu napadolo terakhir, mane kedua dari terakhir, mane ketiga dari terakhir, na mane keempat dari terakhir, dan dia yang menutup. Tapi ianna menurut kelahiran, dia yang pertama. Tapi untuk kematian, dia yang menutup. Jadi, cuma itu informasi. Terima kasih. Corong saya kembalikan kepada pemandu. Ya, iamoto tu acara penyerahan pa'uai mata lako keluarga. Puang tontong rondongki' sola nasang. Na sitarru'na la tamaki' acara istirahat. Dalam hal ini kita akan menerima berkat Tuhan melalui makanan dan minum yang telah disediakan oleh keluarga sebelum pengusungan jenazah ke Patani. Nah, ya. Iake sakka'i dako' to, lana anta'ki lana pangandoangki Bapak Diaken Yusuf Sampe. Ya, acara diserahkan lako keluarga. Informasi bagi anak cucu yang sudah mengambil gambar tadi, yang belum, nanti setelah doa makan langsung dari Makale, dari Nenek Salsa sekeluarga, dan dari Lobe. Ya to, ta' pengina to, namane nangka doki to, dia nasangi semua masuk. Belum ini, baru mau menyusul. Makassar. Belum. Jangan terlalu keluar. Kapala di perahu, anu apa, Katinti. Anu, peri. Oh, peri, peri. Oh, dia mau peri. Kosalu. Danau, danau yang terdalam di Sulawesi Selatan, no? Peri. Nah, duduk ke matana, peri duduk. 3 kilo. Halo guys. Halo guys. Halo. Kita makan es krim. Makan es krim, maaf. Makan es krim. Halo. Halo. Halo, bro. Kirang sangani so tato-tato to kah? Iyo. So tato-tato. Iya, oke. Ada tetangga muslim. Iya, tanya. Ada ji nasi, tapi tak makan dia. Itu mau itu. Oke. Sebentar lagi kita istirahat makan siang. sa'bu-sa'bu. Belanna napasakkarangki' rapu masussa te lana patunna batang kaleta. Dolemi la tapesta'pa, ba la tangkali amalan mata ta palang patunduan ta massambayang. Kitole tukku umpamayong penaangki, o Puang, ussa'bu sangmadatunni, belanna mamasemi pa'kaboro'mi tontong unnanta'kanni, mangondonganna lan te kamenomban pa'kaburusan tu mangka kipanata, o Puang. Inang kuasammi tu kirasakan, unnanta'kanni lan te kamenomban. Lako tong tu mangka ussulu'unni te kada manggammi, o Puang. Kirannuan kami la tontong passakke lan pelayanan. Angko den apa na penangkaran te passanan situru' pa'tunduan. Ambe' kukuntaki napasakkarangkan rapu masussa te lana lako batang kaleki, o Puang. Kirannuan kami tontong la umpassakke. Iko demo karena kotor di batang kaleki, karena katuoangki. Ondongan marta Puang lagi pake tontong ototo. Tempa ma'din te sara' tu lagi patu yang tu pakaburusan. Mati kalemi, o Puang, kinisorangi kumua tontong kamu untulikanni, la mitoyangkanni. Sanda kadake, o Puang, ke lumikakan lako. Ma'din rampo lako to inan ke pelayan te to matuangki tang titolo lentek to ISPS Kambutu, nende to Puang lagi ni tontong pakending kadipudian sia kadipangkeran mati manna ri kalemi. Pagarri'kan, o Puang, mitandi talingakan lan sanganna Puang Yesu ki massambayang. Amin. Ya, oke guys. Ya, saatnya istirahat makan siang ya. Kita akhiri dulu ya, nanti kita lanjut lagi setelah selesai makan siang. Oke, terima kasih yang sudah menonton, sudah komen, like, and share. Terima kasih. Sampai berjumpa kembali. Oke.